Bueno, vamos a proceder al marcaje de las zonas de seguridad para el tratamiento del bruxismo con toxina botulínica. Para tratar el bruxismo tenemos que relajar el músculo massétero que está ubicado en este sector, es decir, el músculo de la masticación. Trazamos una línea que va desde la comisura del labio hasta el trago de la oreja, que sería pues el triangulito que tenemos acá. Entonces podemos ver, trazamos una línea que recorre este sector. Luego tocamos el borde mandibular que está acá, trazamos una línea semejante siguiendo el borde mandibular y pedimos al paciente que muerda normalmente y mantenga la mordida. Al mantener la mordida, no sé si ustedes pueden apreciar, giremos un poquito, deje de morder. Podemos hacer un acercamiento en este sector, muerda. Vemos cómo protruye el músculo massétero. Se hace una especie, usando términos entendibles, una especie de bola, un círculo en este sector. Deje de morder, muerda. Y con el paciente mordiendo, palpamos el borde anterior del músculo massétero. Deje de morder, muerda. Y el borde anterior del músculo massétero está aquí. Y palpamos el borde posterior. Deje de morder, muerda, fuerte, está acá. Aquí tenemos el músculo massétero. Entonces, la zona de seguridad donde podemos trabajar con toxina botulínica está acá. Del sitio anterior del músculo massétero, yo sugiero retirarse de la línea unos pocos milímetros para evitar tocar el músculo risorio. Sonríase. Miren cómo el músculo risorio tracciona esta línea hacia acá. Si lo tocamos, si ponemos muy cerca, la toxina puede difuminarse y permitir que la comisura caiga, es decir, no se va a poder reír. Y el otro punto que hay que tener en cuenta es no poner muy abajo, porque aquí vienen las fibras del músculo platisma que traccionan la parte del cuello a este sector. Hay autores que mencionan poner 3 puntos, sin embargo hay técnicas variables. Puede ser un punto en la masa principal del massétero. Muerde, deja de morder, muerde. Y en este sector que tenemos aquí, entonces hacemos una infiltración y el número de unidades va a depender de la fortaleza de ese músculo massétero. No ponemos acá arriba para no lesionar ninguno de los trayectos de conductos salivales, ni trayecto de lo que sería el nervio facial, ni lo que sería vena y arterias faciales. Esta es la zona de seguridad para el tratamiento del bruxismo con toxina botulínica sobre el músculo massétero.